Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong amekar Kensing Rongphar ahem along an Thangthang niphai 27 arni North East Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong Nilip Ruvesin Production CEO Malong Timung amethang akhi adat pen Kensing Rongphar ahem humri damsi hem kekimpiji aphan kerap kepajirdam. Ruvesin Production CEO Malong Timung alangli ke MAC ta kali, MLA ta kali, sita keduk kelak atum aphan kerap kepajir aning kemenei abangphu pulote alangli henlo. Alangli sai keklem pen kelong an akhi alangli methang aphan chebichotche, komatne keso, komatne lo kecharli aphan kesung, komatne ahem kave, komatne mekkri meklang kepho arat atum khei lapen dhorom pu plakple pin pensi kepi kerap kepajir aning kemenei abangphu iklo. Anchot kali alangli Karbi methang longri longpat pen akhei aphan kachinghonpik abangphu. Non kikhibom Chokihola Town Committee along Ward Commissioner lunsepo luntomo ketok thekser abangphu anparta Nilip Ruvesin Production CEO arpu kikhibom abangphu mate ahemphu lo. Kensing Rongphar alanglitum ke arong binong ke Kadom Ari Mai Timung arong ahavar, Oklangchar arong henlo sita isi ning duk alam lapu henlo, kedamtang ihut isi Karbi lapen Rengma khei angbong soluk sodak kecharvo atomon kejap ahutsi hadak kedo kethak kesung dosi relief camp along rong isi ta chepachonglo, aphi Koilamati Dhoniram Ingti arong alongsi rong dodunlo. Sita okpran la-an memedet ajoine kechori kechongdat aphan kesung dolo lapen ahem ta arve le kejanglote do athai ave an kesunglo. Laso birta Nilip Ruvesin Production CEO Malong Timung arjulongsi Thangthang niphai 27 arni ahem an humri damsi tangka kerap pajir tekangsi hem ihum kimpipo pusi hem ihum akenangsot ason an dorchit lapen tangchit aphan laso arni amatsi kerap sita pajir tekangdetlo. Production atum pini dak kedon ahem, Timung hem, Mai Timung ahem nangkehumri kevang, pang aning aklong pen, klarsap pen, mane keduk pu aho theklongsi, sarpi atum aphanta bang kerap tekang pen amek ave pu theklongsi jin. Hoklo, non, neli ta thekpon longlo. Ladak alanglitum kedo kethak akesung ahem arit pen danglok kave ason lapen hala alangli chor, Omphu Ingtipi. Omphu Ingtipi alangli sitame amek ta ave theklonglo. Lasi nelitum pini Ruvesin Production a CEO lo neli ke, lasi production ahin pen kematha ke nelitum Nilip amen ta Nilip si production ta ke-irlo lapen Nilip along abangke un-an pensi nelitum cherapji pusi kaita ningjelo. Lasi alanglitum aphan, nelitum pini hem kekimpiji aphan nujok lapen chek kadokave aphan ta nelitum la, tangka abang tekanglo. Hapu Kensing Rongphar hem isi ahin pen pini anke Arnam si kevang atenglo pusi kachoro pajirponthu. Ansose Arnam ahirjume ongdung kaiketa pedover nang pusi pherangke athengno kachoro pajirponthu. Hem nangkim. Hem nangkim, nang hem nangkerap. Nangkerap. Asar. Asar. Timung sar aphan. Timung sar. Alangliphan ta chorolo. Arnam ahirjume kedona. Ansose alangli klem kedam anda ahirjume Arnam kerap pedodun nang. Nilip pen Semingti Kathar, KTV News.